Kab ntsa ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, ntawm no peb yuav los kawm txuas ntxiv mus nawb ib tsoom kwv tij sawv daws. Tas los lawm peb kawm txog kab kaub xwb, ntawm no peb yuav kawm txuas mus ntxiv li ib ob kab tom ntej no ntxiv. Ua ntej no kuv thov fij hawm txog txiv Yaj Soob Lwj, tij laug Tsab, tij laug Xab thiab Vaj Leej Txiv, thov kom dej tso tus ntaub tus ntawv no coj los ntxaum rau peb me nyuam Hmoob tej roj tej ntshav lub nrog cev, kom peb txhua tus me nyuam Hmoob uas nyiam tsum ntshaw txog peb Hmoob li teej tug, kom sawv daws kawm ci nco kom tau, kom kawm kom tau raws lub siab xav. Nawb mog txiv Yaj Soob Lwj. Txuas ntxiv no mus peb yuav pib kawm kab kub, kab keb thiab kab kaiv. Daim clip video dhau los ntawd peb twb kawm kab keeb, kab kib thiab kab kaub lawm, zaum no peb yuav kawm txuas mus los mus rau kab kub, kab keb, kab kaiv. Peb yuav maj mam kawm kom tas cov yub meej lawm peb mam li mus pib rau cov las nawb ib tsoom kwv tij sawv daws. Ntawm no peb yuav kawm kab kub. Kub, ci tub, kuj, tsi cim, kuj, ci taum, kuv, ci ke, kub, tsi cim, kuv, ci tub, kuj, ci ke. Keb, ci tub, ke, tsi cim, kej, ci ke, kev, tsi cim, ke, ci tub, ke, ci ke, kej, ci taum. Kaib, ci tub, kaim, tsi cim, kaij, ci taum, kaiv, ci ke, kaij, tsi cim, kai, ci tub, kaij, ci ke. Peb yuav maj mam kawm mus, cov cim nws nyob tsis sib thooj, peb yuav tau maj mam kawm maj mam nquag nquag mos yeej peb thiaj li yuav nyeem tau sau tau nawb ib tsoom kwv tij sawv daws. Peb yuav rov qab nyeem dua yom. Kub, kuj, kuj, kuv, ku, ku, kuj. Keb, ke, kej, kev, ke, ke, kej. Kaib, kai, kaij, kaiv, kai, kai, kaij. Li no nawb, peb yuav tau maj mam sau maj mam mos yeej li no mus, ces tsis ntev xwb peb yeej nyeem tau sau tau lawm ib tsoom kwv tij sawv daws. Qhov tseem ceeb yog sawv daws yuav tau rau rau siab mos yeej. Nawb mog, kuv los qhia li no ces nej yeej meem rau rau siab mos yeej. Tus twg nyiam kawm yeej yuav tsum kawm tau xwb. Ces peb kawm los li no, peb yuav kawm txuas mus ntxiv. Thaum peb kawm cov yub no meej lawm, peb yuav pib mus rau cov las. Peb kawm cov las meej lawm, peb yuav pib kawm txim hais lus, thiab peb yuav kawm txog yub hais yub lus, las hais las lus nawb ib tsoom kwv tij sawv daws. Tam sim no peb txuas mus rau kab koob thiab kab kawb thiab kab kuab. Peb los kawm rau kab li no xwb, peb mam rov kawm dua lwm daim clip video ntxiv nawb ib tsoom kwv tij sawv daws. Txawm cov twb paub lawm los thov sawv daws zam kham thiab thov ib tsoom thawj ze kais ib tsoom lees kais los mus rau tsoom me yes sawv daws paub sawv daws zam kham pub thiab nawb mog. Tom ntej no mus muaj dab tsi peb mam li kho rau kom peb tus ntaub tus ntawv no zoo tshaj qub tuaj nawb ib tsoom kwv tij sawv daws. Yog li no tsis pub kom nkim lub sij hawm, peb los pib rau kab koob. Koob, tsi cim, koom, ci tub, kooj, ci ke, koov, tsi cim, koo, ci tub, koo, ci ke, koog, ci taum. Kawb, tsi cim, kawm, ci tub, kawj, ci ke, kawv, ci taum. Kawm, tsi cim, kawm, ci tub, kawj, ci ke. Kuab, ci taum, kuam, tsi cim, kuaj, ci tub, kuav, ci ke, kuav, tsi cim, kuam, ci ke, kuag, ci taum. Kev nyeem phaj hau tsuas yog nyeem li no xwb, qhov tseem ceeb ces yog nquag nquag mos yeej thiab nquag nquag nyeem thiaj li yuav nyeem tau sau tau nawb ib tsoom kwv tij sawv daws. Rov los nyeem dua yog, zaum no kuv nyeem tsis nrog ci lawm na. Koob, koom, kooj, koov, koo, koo, koog. Kawb, kawm, kawj, kawv, kaw, kaw, kawg. Kuab, kuam, kuaj, kuav, kua, kua, kuag. Zaum no rov los nyeem nrog Cim dua ib lwm ntxiv na. Koob tsis cim, koom cim tub, kooj cim ke, koov tsis cim, koo cim tub, koos cim ke, koog cim taum. Kawb tsis cim, kawm cim tub, kawj cim ke, kawv cim taum, kaw tsis cim, kaws cim tub, kawg cim ke. Kuab cim taum, kuam tsis cim, kuaj cim tub, kuav cim ke, kua tsis cim, kua cim ke, kuag cim taum. Tsuas muaj li no xwb yog ib tsoom kwv tij sawv daws, qhov tseem ceeb ces yog peb nquag nquag mos yeej thiab nquag nquag nyeem peb thiaj li yuav nyeem tau mos yeej tau nawb. Ib tsoom kwv tij sawv daws, rau rau siab kawm peb Hmoob teej Hmoob tug nawb mog. Tus ntawv yog tus ntawv uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ib haiv neeg. Luag lwm haiv neeg luag twb muaj ib txhia neeg luag tsis muaj li peb nawb mog. Peb yog ib haiv neeg uas zoo tshaj plaws peb thiaj li muaj tus ntaub tus ntawv no txawv tshaj lwm haiv neeg tus thiab ceev tshaj plaws. Tsuas sau ntau kawg nkaus ob tug xwb yeej tsis tshaj ob tug lawm yom. Yub hais yub lus tau, las hais las lus tau, no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws nawb ib tsoom kwv tij sawv daws. Li cas los peb sawv daws tuav kom ruaj ruaj nawb mog ib tsoom kwv tij sawv daws. Es peb los sib ntsib li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm kis video tshiab. Noj qab nyob zoo sawv daws, sib ntsib dua nawb mog.